Pa daily haike chuang nongoi mang musai ma tongkha busu charan nangkamo. Hingke bahai tongbai takokte bukuk song non boga ang haino hai tegesa interesting video tubi phika hingke norok uskangni video o norok asokai support khema bogoi pa asokai tongthoka mane tabu o jaga o 700 to plus hana views hingke asokai hamjama bogoi hamjama rima bogoi norno belai hambaya paro hingke tinike ang thana han tongo Durga Puja kurungani mane osamutai naiyani hingke tabuk to dibor nahari norok nogoi tongo hingke tabuk sikang bazaro thanai bazaro mutai nainai 2-3 ta hingke aboni pore sin parani mutai naia thanai hingke norok nai tongni hingke jara sele rok baksa tongo osamutai naia rang puisa bainai kirijago hingke borok no video no share khedi hingke video no naithokjak hingke norok o video no like rimano hingke subscribe bo khlai redi subscriber pro kom tokani hingke share bo khai redi dol rok no hingke to tini video chenglaiano tini amsuk ke satung tungkha pa pen kanasi sat ginji kaisa chumusi bazar ma thangsiu bike bo kuri baba dogan langjang hingke ba tini ke cycle baisa ma thangjiu hingke khorcho bo kisa tlang din sa hingke ba puja bo nai tui khorcho bo khaitui hingkata tini amsukai satung tungkha dogano fat phaiyi fridge ni kaisa tui thanda ma nongna kha homa ta sajari tungmani tho hingkai tui nongbai songmutai rok kichani leya nota hingke tabukai jirapi 1 kg nakha 1 kg nawai nogo thang tongo hingke tabuk nogo thangma pore tukui musi saidi go parani go osamutai naina thanai tinikhe o daran bike bino mutai nailai hingke tabukai parani mutai naina phaijak ekdom nayok hing tokhabli angbo hingke sung tabuk phaijak golok bazaro oroni osamutai khe chini tipra sarok kayo o jaga o joto bebangno tipra sama hingke o jaga o duty rina bagoi police rok bo tongo jate bulai sulai ongkha hingke borok samlokna bagoi hingke sung tabuk phaijak dogano go tokti rok 12 moja rok chana bagoi tokti rok 12 moja rok chawai khnao da ki kubui tongno sido samalia hingke sung tabuk 12 moja 13 moja tokti rok chawya kunui superstar naina hine kisa phaijak hingke takuktai bukuk song ang o video no cut khlai rimani bagai tajoli baidi karon ongkha ang o gan no full khlai rikha hingke ani o channel no copyright phainai hingke abon bagai ang ahai khlai kisa cut khlai mario hingke takuktai bukuk song tabukai ang ayango superstar nai yango kisa biraina phaijak borok busu bang naidi joto tipra samang norok nugui mankhana hingke tabu o jaga kisa gurugui nogo thangsinai horbo ongkha
Hingke norok baheng jaka tinini video rok kisa comment khlai sari hingke tabukhai berea kunui dogano phaika egg roll chana hinui egg roll chawi nogo thangsinai hingke comment khai sari sabo sabo egg roll rok hamjak angkhai to belai no chajago egg roll no hingke tabuk egg roll rok chawi nogo thangsinai ta. Hingke oro ni cherai rok o bol no lachilai tongmai tongo hingke tabuk nogo thangsinai hor bo wngkha hingke ba nogo thangbai kisa video rok editing rok bo khe nango. Hingke takukde bukuk chong norok tinini video rok baheng jaka comment khlai kisa sadi hingke channel rok subscribe khlainani tapokdi hingke share rok khlaidi tei like rok to kom ang semano hingke norok bojaga gurukha mane taklai osamutai rokni bojaga gurukha guruk obo comment khlai semano hingke obviously norok subscribe khlaidi hingke changmo motivation mano video rok barangnani hingke tini baga osuno malai nai teksa video ketalo hingke khulumga jotono no malai nai tei waisa.